Pamiarsa, nemonin rahina Wraspati Purnamaning sasih ketiga, panyatusan umat Hindu ngaturang pangubaktian sinarengan ring pujawali kaping plekutus, Pura Wiwitan Pasar Agung miwah Melanting Gunung Salak Bogor. Malarapan pamargi pujawali inucap kaaptiang sida sayan nincapang srada bakti kramane. Nemonin rahina Wraspati Purnamaning sasih ketiga, panyatusan umat Hindu ngaturang pangubaktian sinarengan ring pujawali kaping plekutus, Pura Wiwitan Pasar Agung miwah Melanting Gunung Salak Bogor. Krama umat Hindu sumaken pisan antuk ngaturang sembah. Ring galah inucap, taler rauh umat Hindu saking Sunda, Hindu Jawa, Hindu etnis, India, miwah sane lianan. Pura Melanting miwah Pasar Agung Gunung Salak wantah pinaka silih tunggil sareng Pura Parahyangan Agung Jagatkarta Gunung Salak Bogor. Anutin pawarah Ida Pedanda Gede Putra Tembuku saking Griaan Klungkung Bali, pinaka manggala upacara karya agung ngenteg linggih miwah Pura Melanting tur Pasar Agung ring tanggal plekutus September warsa 2005, nemoning purnama sasih ketiga. Pujawali Pura Wiwitan Pasar Agung miwah Melanting kamiletin olih umat Hindu sane nyarengin tradisi Bali, Hindu India, miwah Hindu Kejawen. Pujawali kapuput olih Ida Pedanda Sebali Waisnawa Mahardika. Sadurungnyane sampun kamargiang karya ngeteg linggih miwah nuasen karya tanggal 2 Agustus warsa 2023. Santi puja olih para pinandita tanggal 27 Agustus warsa 2023. Puncak karya kamargiang antuk edan upacara ngabejiang, mapurwa daksina, macaru miwah ngaturang sembah pangubaktian olih sinami umat Hindu. Ring galah inucap taler rauh Kasubdit Penyuluhan Ditjen Bimas Hindu Ida Made Pidada, Pembimas Hindu Kanwil Kementerian Agama Provinsi DKI Jakarta Putu Jaya Atnyana, miwah Ketua PHDI Kabupaten Bogor I Ketut Sugiarno. Kasubdit Penyuluhan Agama Hindu I Made Dada maosang, pujawali Pura Wiwitan Pasar Agung miwah Melanting Gunung Salak Bogor kaaptiang sida nincapang trikaya parisuda umat Hindune. Pujawali yang dilaksanakan dapat memberikan dampak spiritual. Karena pada esensinya ada tiga hal yang dapat kita petik dalam pelaksanaan upacara pujawali keagamaan. Misalkan yang pertama, kita harus mendapatkan, apa, kerukunan, yaitu di mana upacara sejatinya adalah untuk mendapatkan integrasi sosial, kerukunan umat beragama, baik antar sesama umat Hindu ataupun umat lain. Yang kedua, pujawali ini diharapkan mampu memberikan dampak perekonomian, kesejahteraan pada umat Hindu. Paling tidak ada hal yang memang baru, hal yang baru dapat kita lakukan dalam peningkatan ekonomi. Yang ketiga adalah mampu meningkatkan spiritual. Yang pertama, khususnya jangan sampai upacara harus mampu meningkatkan pemahaman keagamaan kita, berperilaku baik, berpikir baik, dan berkata yang baik. Dalam kehidupan sehari-hari ya. Betul. Mungkin itu esensi upacara yang kita harapkan dalam pelaksanaan pujawali. Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suwarte miwah Ketut Sumardiasa nguningayang.